Hola a todos, somos Cris Barrel, banda Puente Altina en su mayoría, santiaguina, y queremos dejarlos invitados a ver este segundo video que estamos haciendo para la cultura de Puente Alto, para nuestra querida comuna, invitándolos claramente a que se cuiden, a que se queden en la casa, a que sigan las reglas, el virus todavía no ha pasado y que claramente la lucha siga. Claramente también quiero decir que nosotros no solo le cantamos a la revolución, también le cantamos al amor, al desamor, y en este caso vamos a mostrarles una canción muy linda, muy sensual, que se llama Elixir Carnal. Espero que la disfruten y síganos en las redes sociales, en todos lados. Por favor, compartan nuestros videos, compartan nuestro trabajo, y cuando pase esta pandemia claramente nos vamos a ver muy pronto en vivo y en directo. Un abrazo. No sé cómo empezar, solo sé que tu boca me hará terminar un delirio total. Ya quiero despojar de tu ropa ese cuerpo y con diente apretar un elixir carnal. Olvidaremos seguir nuestra moral y la fe. ¿Hasta cuándo seguir con el juego del alma? Vamos a sentir el sudor y morir. Siente mi respirar en tu vientre apretado y mis manos frotar tu belleza animal. Olvidaremos seguir nuestra moral y la fe, y hoy miraré como un niño frente a ti caeré y sobornaré tus instintos y tu piel rasgaré. A quien quiero engañar, si aunque vamos en contra de la voluntad, no podremos parar. Dime solo una vez, ¿cuánto debes negar lo que quieres hacer?